Misi. Si Bu. Ding Ji Sukarti binti Mahmud, kembang desa yang berwajah lembut, kuning langsat warna kulitnya, maklum ayah Arab ibunda Cina. Ding Ji Sukarti binti. Kunci, ini mah gak ada orangnya. Ya, dari tadi bilangin kayak kalau dikunci. Udah teriak-teriak misi, wah gak ada orangnya. Udah, balik aja yuk. Tunggu itu ya tuh bangku. Tunggu itu aja dah. Di sini apa jangan ngalingin kiper. Ini duduknya. Oh, lupa. Nah, ini kita bagi nih biar rata, biar Iya. nggak ada yang mencurigakan, ya kan? Biar nggak terjadi hal-hal yang tidak dienakan. Itu dia, biar adil lo nya nih. Buruan. Sabar dong. Iya. Lu satu, Ya. gua satu, Ya. ya kan? Lu dua, nah, gua Dua. dua, nah, ya kan? Lu tiga, oke? Gua tiga, Tiga. pas. Lu empat, gua empat, Nah. ya dong. Ya. Lu lima, gua lima. Adil, aman, sentosa. Kayaknya banyakan lu Boski dah. Ya kagak, kan tadi lu udah lihat sendiri ngitungnya. Lu satu, gua satu. Lu dua, gua dua. Coba ukur, coba ukur. Ukur dulu. Elah, emang tanah apa pakai diukur? Udah pas, udah adil kan tadi Ini ganjel masalahnya. nih, kayaknya janggal nih gua, janggal. Janggal gimana sih, Til? Ini tebelannya beda nih, coba ukur. Ini dulu. Tebelan lu, Boski. Ini gara-gara duit biru nih mata lu nih, ya. Makin kiri kanan nih.